Waalaikumsalam. Ada apa, Pak RT? Oh, ada perlu kok. Masuk, masuk, Pak RT, masuk, masuk. Oh iya. Duduk, duduk, duduk. Oke, siap, siap, siap. Tumben nih malam-malam datang. Iya nih, ada perlu. Begini tujuan saya kemari, ada saudara saya datang dari kampung dan dia kepengen buka usaha empol ayam, tapi dananya nggak ada kok. Jauh-jauh lu ke kampung jualan sempol di sini. Ribet-ribetin kampung bae lu. Lah emang kenapa kok? Ya kagak, jauh-jauh lu dari kampung jualan sempol doang di sini. Ya yang penting kan halal kok. Iya, Jualan iya. sempol. Daripada kita mencuri kok gimana? Iya, ya tahu. Cuman ini kalau misalnya minjem dana sama gue ya kan, Iya. atas nama siapa? Ya atas nama saya aja kok. Berarti Pak RT tanggung jawab ya. Iya. Kalau apa-apa ya. Iya lah. Dananya berapa? Ya nggak banyak sih kok, 3 juta aja kok. 3 juta. Iya. Mau KTP nggak? Wah, saya lupa bawa KTP di kontrakan. Oh, KTP tinggal di kontrakan. Iya. Gimana Pak RT? Ya udah ke kontrakannya aja besok. Dekat rumahnya Adi. Di mana? Di samping kandang kambing. Kandang kambing. Iya. Jadi besok saya kontrakan ya. Tapi Iya. ada orang yang besok ada kan? Oke, saya ambil dulu dia ya. Iya, oke deh kok. Misi. Misi. Oke, gue bayar lu. Bayar setan. Ada apa, Bang? Dari orang yang ngontrak sini mana? Ya udah pergi, Bang, dari tadi pagi. Oh, dari pagi-pagi. Iya, Terus gua gimana nih lagi orang? udah kubu. Aduh, gimana ini ya? Wah, ini tanggung jawab Pak RT ini ya. Wah, gue cari Pak RT pokoknya. Gue cari Pak RT pokoknya. Set dah. Pulang kampung, gue dikasih cucian begini. Banyak banget lagi sama gue ART. Punya bini, sering amat ya. Lah, wah, rajin banget loh. Ngapain loh? Nyuci. Buset. Selampe koboi. Kecil dong di sini. Iya, buat ngelap ingus. Kesel banget lu. Ini tong. Kenapa lo Gue nyuci? pulang kampung, gue disisain cucian kotor. Kesel gak lu? Lah, emang bini lu ngapa? Ngambek ya? Nggak dikasih-kasih duit lu. Suel lu sembarangan. Ini gue balik kangen sama emaknya. Oh ya udahlah, lu kerjain aja. Lu contohin kalau lu suami yang baik, ya nggak? Iyalah, harus itu. Heeh. Mah. Ini ngomong-ngomong geblong puncak mau kemana? Gue belum puncak. Lee, gue mau ke danau. Ngapain sih lu? Gue mau ngecek danau. Gue takut kering danau. Kering. Lah iya, Bener bener kering. dia kan tempat gue mancing. Iya bener banget lu pakai ngomong kering, yang mancing mah mancing besok, pakai ngomong kering. Ya takutnya kering, kadang pada kering gimana? Udah lu jangan banyak ngomong, lu bisa banget lu bilang jadi janda lu di sono. Mana ada janda, ada itu. Apa? Cabe. Ya jadi laki mah. Aku kok baru pulang. Lu orang juga namanya laki siaga. Oh, saya Bocah nyelonong bae itu. Woi, pengen rem beca. Koko. Ih si Koko. Woi, kok. Kenapa lu? Ngapa lu? Gua kesel. Ngapa lu nyelonong begitu aja kayak Lu nyelonong banget. Kesel banget gue, kesel banget. kesel kenapa lagi sih? Pak RT saudaranya kemarin bisa pulang sama gua. Pinjem duit buat modal dagang sempol katanya gitu. Tadi gua ke kontrakan saudaranya katanya saudaranya kabur. Kabur, udah gila tuh si RT saudaranya. Makanya gua juga bingung mau nyari kemana. Ntar dulu. Masa RT bohong sih? Ya elah tong, dia mah RT doang, tampangin RT. Tapi bohong. Ya, makanya gua Terus? ini dari kemarin. dari kemarin Terus RT udah ketemu belum? belum, ini gua nyari, gua ada gua habis gua gebukin. Ih, orang gebuk-gebukin aja sama orang maling ayam. Ya, pokoknya bodoh ah, gua kesel banget ini, sumpah dari tadi. Gua demon aja gua. 3 juta loh bukan gua. Hah? 3 juta? Gede kan 3 juta? Itu duit. Daun. Buset, orang mau bagi saya separoh Kalau ada mending gua bagi lu deh berdua. Ijo mata lu kalau lihat duit lu. Lah emang apa? Jangan kan gua tuyul aja doyan Iya duit. juga sih kok. Pokoknya lu berdua gua tugasin cari RT. Ntar gua bagi dua lu. Lu bener nih. Iya bener. Kayak sembar aja ini. Nah, pokoknya nggak mau tahu lu ya, lu berdua kasih tugasin ngasih duit. Ntar gua bagi duit ntar berdua lu. Pokoknya gue minta duit, bala-bala, beo. Habisin tuh RT kalau ketemu. Siap. Kalau minta duit. ketangkep RT sama saya, utang saya separoh. Lunas. Bener ya kok. Beres pokoknya mah atur Ya udah, aja. sip. Ayo, Di. Ayo, Kita kok. cari. Udah kok. Lu mau diam kemana aja. kok? Gua mau nyari dia lagi dah, lanjut. Ya udah, awas. Ntar nyandung sendok. Buset, lah bocah. Lah, si Madu ngapa lo? Ti? Oh, main TikTok, Ti. Main TikTok. Lu nggak pantas main TikTok. Main apa sih, Tong? Tak benteng. Buset, jadi gondol kucing lu. Kali aja gua kayak bocah-bocah main TikTok. Ya udah jangan lagu-laguan lu. Lu ngeliat RT nggak ngomong-ngomong? Lah, gua mau ngopi, Tong. Di mana? RT. Rumah RT. Kebetulan. Ya udah. Lu mau ngopi? Tadi gua ngata diajak ngopi. Iya, lu mau ngopi kan? Oh, lu Iya. Ya udah. Lu ngopi dah. Udah, ngopi dulu ya. Oke, Yaudah. siap. Oh, di sana lu. Ayo kita ke si Koko. Si Koko ini bengong aja nih. Si RT kan mau habis pokoknya si RT. Hei. Ngapain lu bengong banget di rumah orang lu? Udah ketemu belum lu sama si RT? Tenang aja, gua ada kabar baik ya, Tong. Benar. Yang Kabar apa penting tuh? Juditanya kuat. Beres pokoknya. Tong. Jadi begini kok. Tadi gua ketemu Madun, kayak orang cacingan tuh joget-joget dalam buku lagu. Bocah udah hujanan kali cacingan. Iya, orang tadi udah sendiri kan seleketan baik. Oh, gila deh. Nggak tahu udah Madun katanya mau main TikTok atau TikTok. Iya, terus gimana nih? Dia tadi gua tanya Madun dulu mau kemana? Gua mau ke rumah RT, mau Betul. ngopi. Berarti RT di rumahnya dong. Tuh. Kabar baik kan? Baik. Baik, kemana dia? Kita langsung ke tukang kopi. Mana dia kopi dia? Ada lo lagi nongkrong. Aduh, cepetan dong. Ayo, gua mau udah kagak sabar nih mau. Siap. Ya udah ayo berangkat ke rumah. Buru ah. Iya, ada apaan? Mau dia datang tuh. Lah, di mana? Di jalan. Di jalan. Iya. Ngapain dia? Lah, mana gua tahu. Ah, paling juga minta surat pengantar sama gua. Woi, lu ngapain supaya di warung gua bayar nih? Dari tadi udah 2 jam nih gua nungguin ngopi kagak, jajan kagak. Ah, Udah tenang aja teh, kita ngopi. bukan kepala gua udah pusing ini. Ya. Yakin. Ini bocah biasanya emang ngutang baik pada nih gua nih. Pesen aja dulu lah. Hah? Kopi pesen dulu. Kopi, tapi Ya. jangan ngutang lagi. Ah, nggak Kalau ngutang. ngutang lu gua Ya, maklum, bangkrut, Teh. ngutangin mulu. Maklum Iya, teh, iya, sama teh. gua teh. Lah kan, ini ada Nah, lu di sini lu teh. Gua cariin di bawah, ke atas, tengah, samping, kagak ada. Ada di sini lu. Sabar dulu kok, sabar. Kita duduk dulu sembari ngopi. Kagak ada kopi-kopian. Dia nggak doyan kopi. Cuy, ini apa tuh? Beras kencur. Datang bulan lu kok. Beranak gua. Ada apa sih nih? Kamu suka gak? Sambal uduk lu diem ya. Pedes banget lu. Udah si Koko sama si RT, lu jangan gue campur. Karena begitu, kasihan ya RT. Hei, udah ikut campur diem aja. Teh, lu besok gua tagih lu besok. Misal lu nggak ada duit, gua sita rumah lu. Lah, gua mau tinggal di mana? Nah, boleh kolong jembatan adem. Lu urusin berdua ya. Siap. Pokoknya, gua Lah, pulang dulu. lah tuh saya ngurusin. Jadi begini teh, udah kelarin dulu masalah itu. Ya masalah ponakan RT yang saudaranya katanya minjem duit mau dagang sempol kan? Iya. Harusnya nggak pantas dagang sempol. Dagang apa sih dong? Dagang jeruk Bali. Lah ya, harusnya yang dagang sempol nih Madun. Iya, mukanya Iya. kayak apa sih tong mukanya? Iya posturnya. Kayak apa tong? Belimbing jatuh. Bonyok, kacau lu. Udah tenang. Jadi begini teh. Tetap besok cariin informasi Iya. tentang saudara RT. Dengar dulu teh. Iya. Biar nggak jadi aib gimana pun begini kan RT nih dipandang Iya. sama warga sini. Iya. Masa ponakannya suka bawain duit kan jelek di RT. Iya lah. Iya. Iya. Makanya kalau ada sembako apa ya kasihin lah Kemana tong? ya ke warga-warga. Kita ke kita tong. Jangan kita jadi kasih sembako. Apaan sih tong? Pengki doyong.